Jorelaang gouf iwwer d'Opwäerte vun hire Karriären diskutéiert. Ma elo gëtt et der Bréifdréieschgewerkschaft no e klenge Liichtbléck. Op hirem Nationalkongress gouf präziséiert, datt de Minister fir d'Fonction publique eng Entrevue an Aussiicht gestallt hätt, fir op hir Fuerderungen zeréckzekommen. Wat hir Karriären am ëffentleche Statut ugeet, gesi sech d'Bréifdréier jo par rapport zu Polizisten oder Douanieren diskriminéiert. An am Kontext vum neien Harmonisatiounsgesetz wier ee souguer prett, Recours virum Verwaltungsgeriicht ze maachen. Fir de Fall, datt eise Recours an dëser Form deposéiert gëtt, ass et och d'Ausso vun eisem Affekot, datt esou eng Situatioun hei a Lëtzebuerg virum Verwaltungsgeriicht nach net do war a wou quasi eng ganz Beruffsgrupp zu e puer 100 Persounen eenzel Recoursen deposéiere fir dann eben iwwer dee Wee ze versichen, per Geriichtsbeschloss an engem héich Carrière agestuuft ze ginn. Et wäert dann esou sinn, dass no Dausenden an Dausende Säiten Ukloschrëfte vu gutt 300 Bréifträger wäerten dann an deem Fall vun enger Klo hire Wee op d'Verwaltungsgeriicht fannen.